ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯀꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯜ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯡꯂꯦꯜ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯅ ꯍꯧꯕ ꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯂꯣꯏꯇꯣꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨ ꯇꯣꯡ ꯆꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯇꯣꯡꯕꯝ ꯀꯧꯈꯤ ꯂꯣꯏꯇꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯇꯥꯝ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯡꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯂꯣꯡ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯡꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯌꯦ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯛꯇꯣꯡꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯣꯛꯇꯣꯟꯕꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯛ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯈꯨꯟꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯛꯇꯣꯡꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯣꯛꯇꯣꯟꯕꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯅꯤ ꯂꯣꯏꯖꯥ ꯌꯥꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏ ꯄꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯖꯥ ꯌꯥꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯡꯈꯨꯃꯨꯛꯆꯝ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯣꯡꯈꯨꯃꯨꯛꯆꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯡꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯡꯈꯩꯅ ꯂꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯡꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯃꯥꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯤꯛꯃꯥꯕꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯤꯛ ꯃꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯤꯛꯃꯥꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯤꯃꯥꯕꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨ ꯂꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯤꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯁꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯤ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯤꯁꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯀꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯪꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯀꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯟꯊꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯜ ꯉꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯅꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡꯇꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯂꯤꯡꯁꯥ ꯁꯤꯡꯂꯥꯡ ꯇꯦꯝꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯇꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯡꯗꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ
langpok lakpom yumnakti langpok khungi khulakpa oi haibagi langpok lakpom yumnak kaukibani loirongjam mapu loirongbagi maming lauduna loirongjam yumnak kaukibani langpok thabam yumnakti ningthaugi ipu nongpokta thai haibagi langpok thabam yumnak haina kaukibani lairenjam yumnakti thimbi lairen chambagi maming lauduna lairenjam yumnak haina kaukibani laisom yumnakti uchi lai latli haibagi laisom yumnak kaukibani laitam yumnakti maiba oiduna lai tanthoi haibadagi laitam yumnak haina kaukibani lambam yumnakti yenchang lam duna hei haibagi lambam yumnak haina kaukibani lai khuram yumnakti lai tinabadu mali haibagi lai khuram yumnak haina kaukibani laisram amasung laisram lai khuram haiba yumnakti laiga samnai haibagi laisram amasung laisram lai khuram haina kaukibani laisram ningthokabam haiba yumnakti laiga samnai haibagi laisram ningthokabam kau yumnak haina kaukibani lakhom yumnakti ningthaugi la hekpada khomjilli haibagi lakhom yumnak haina kaukibani langam amasung langkam haiduna khangnaba yumnakti ningthau singlang kammi yali haibadagi langam amasung langkam yumnak kaukibani langhaibam yumnakti lang saba hai haibagi langhaibam yumnak kaukibani laitonjam yumnakti laiton ahanbagi maming lauduna laitonjam yumnak haina kaukibani lairen lakpam yumnakti mapuna lairen lakpa oi haibagi lairen lakpam yumnak kaukibani lampunjam yumnakti lambugi lai latli haibagi lampujam yumnak kaukibani laichujam yumnakti laina laichu babu chamhalli phahalli haibadagi laichujam yumnak haina kaukibani laiprakpam yumnakti laibu phaye haibagi laiprakpam yumnak haiduna kaukibani lairen mayum yumnakti laina yumda change haibagi lairen mayum yumnak haina kaukibani langonjam yumnakti langonda mangsange haibagi langonjam yumnak kaukibani laisangbam yumnakti lai sange haibagi laisangbam yumnak kaukibani lakpam sabam yumnakti lakchaba sajaba hai haibadagi lakpam sabam yumnak haina kaukibani langlel hanbam yumnakti ningthaugi machanupi singbu senai hanjaba oi haibagi langlel hanbam yumnak haina kaukibani langlenbam yumnakti ilang loli phali haibagi langlenbam yumnak haina kaukibani laikham yumnakti lai tinababu mali haibagi laikham yumnak haina kaukibani lamabam yumnakti lamtu ngai haibagi lamabam yumnak haina kaukibani laichanbam yumnakti haraubagi laibu chanchilli haibagi laichanbam yumnak haina kaukibani laichujam yumnakti lai unai haibagi laichujam yumnak haina kaukibani lambajam yumnakti khana chainababu
lamba tauba tauduna chamthokhalli haibagi lambajam yumnak haiduna kaukhibani lambujam yumnakti laikai gi lambubagi mathau tawi haiduna lambujam yumnak haiduna kaukhibani laithangbam yumnakti laiga thangnana laiye haibagi laithangbam yumnak haiduna kaukhibani laikhujam yumnakti laigi khuyada changduna khurammi haibagi laikhujam yumnak haina kaukhibani laimujam yumnakti laimubu unai haibagi laimujam yumnak haina kaukhibani lamlai rakpam yumnakti mapu laisong pambana lamlai lakpa oi haibagi lamlai rakpam yumnak haina kaukhibani laipujam yumnakti laina tina mali haibagi laipujam yumnak kaukhibani laimom yumnakti lairembi lati haibagi laimom yumnak kaukhibani lankam yumnakti landa mangakal kaknui haibagi lankam yumnak kaukhibani langkham yumnakti landa maning khomlakle haibagi langkham yumnak haina kaukhiya langkham yumnakti lalgi maning khamle haibagi langkham yumnak haina kaukhibani lalkhombam yumnakti landa punamakki maningda khomlakle haibagi lalkhombam yumnak haina kaukhibani lai khurum yumnakti laibu khurumjai haibagi lai khurum yumnak kaukhibani liu sungbam yumnakti ningthogi liu sungi haibagi liu sungbam yumnak kaukhibani liang lambam yumnakti liang laibu latli haibagi liang lambam yumnak kaukhibani laukrakpam yumnakti ningthogi laibu panai haibagi laukrakpam yumnak kaukhibani laurembam yumnakti laubada laina lau yaikre kharadi lemhore haibagi laurembam yumnak kaukhibani laurangbam yumnakti lauksing thaurang hai haibagi laurangbam yumnak haina kaukhibani laupam amasung laupam haiduna su khangnaba yumnakti laubu ka henna pami haibagi laupam amasung laupam yumnak haina kaukhibani lausigam yumnakti lausuba kaba pame haibagi lausigam yumnak haina kaukhibani lauri yanbam yumnakti lauri yali haibagi lauri yanbam yumnak kaukhibani lauri yambam yumnakti lauri yanbagi thau tawi haibagi lauri yambam yumnak kaukhibani lausambam yumnakti lauri lauthokutuna samnahalli haibagi lausambam yumnak kaukhibani laukham yumnakti maiba chingduna mai lawi haibagi laukham yumnak kaukhibani laukhambam yumnakti lau ubabu khami tokhalli haibagi laukhambam yumnak kaukhibani laurungbam yumnakti lau ubagi laurungbagi phampai haibagi laurungbam yumnak haiduna kaukhibani lembam yumnakti mapu lembagi maming lauduna lembam yumnak kaukhibani lukram amasung lukram nongin phabam yumnakti sa tanbada nongin oina haduna katlubagi lukram
ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯁꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯡꯁꯪꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯨ ꯁꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯨꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯝꯀꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯨꯕꯨ ꯀꯜꯂꯤ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯨꯝꯀꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯗꯣꯟꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨ ꯂꯨꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯨꯗꯣꯟꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯣꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯣꯡꯕ ꯂꯥꯏꯗු ꯂꯥꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯁꯣꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯆꯣꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯆꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯆꯣꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯄꯣꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯄꯣꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯁꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯔꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯌꯣꯏ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯟꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯔꯩꯗꯨ ꯇꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯟꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯋꯦ ꯂꯩꯃꯆꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃ ꯆꯤꯡ ꯂꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃꯆꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯠꯄꯒꯤ ꯂꯩꯃꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯇꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯇꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯇꯥꯟꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯁꯨꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯌꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯁꯨꯡꯕꯝꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯌꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯔꯣꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃ ꯇꯤꯜ ꯂꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯔꯣꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯌꯣꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃ ꯇꯤꯜ ꯌꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯌꯣꯛꯄꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯣꯡꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯣꯜꯂꯩ ꯂꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯡꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯈꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯕꯦꯟꯅ ꯂꯩꯃ ꯈꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯈꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯪꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯪꯃꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖ ꯊꯦꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯪꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯪꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯇꯦꯂꯣꯡꯕ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯪꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯁꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯪꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯇꯦꯂꯣꯡꯕ ꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯌꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯥꯜꯐꯥꯅ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯆꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏꯔꯤꯛ ꯁꯥꯏ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯆꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯃꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯃꯌꯨꯝ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ
moirengdam yumnakti moireng sapabigi maming lauduna moirengdam yumnak haina kaukhibani moirengbam yumnakti moireng sapabigi mapagi maming lauduna moirengbam yumnak haina kaukhibani mongjam yumnakti mapu mongjambagi maming lauduna mongjam yumnak kaukhibani mongphijam amasung mongbijam haiduna khangnaba yumnakti mongbi ching latle haibagi mongphijam amasung mongbijam yumnak haina kaukhibani moirang laisangbam yumnakti thangjing laibu sangi haibagi moirang laisangbam yumnak haina kaukhibani mongsatabam yumnakti ningthaugi mang sangnai haibagi mongsatabam yumnak haina kaukhibani mangsatabam yumnakti kabogi mangsada takhi haibagi mangsatabam yumnak haina kaukhibani moira kaithel lakpam yumnakti moirangi kaithel lakpa oi haibagi moira kaithel lakpam yumnak kaukhibani moirang narengbam yumnakti ningthauna sa tanbada una lenglibasi karino haibagi moirang narengbam yumnak kaukhibani moirang nongthonbam yumnakti moirangda nongthonba oi haibagi moirang nongthonbam yumnak kaukhibani moirang yumkhaibam yumnakti moirang mayumdagi khaidoe haibagi moirang yumkhaibam yumnak kaukhibani moirang mayum yumnakti moirangda hana mayum takhi haibagi moirang mayum yumnak kaukhibani moibung lokpam yumnakti moibung thababu lokpa kawe adugi moirang moibung lokpam yumnak kaukhibani mongbijam yumnakti mongbi chingbu latle sange haibagi mongbijam yumnak haina kaukhibani monphang mayum yumnakti mon aphang-bada hippi haibagi monphang mayum yumnak kaukhibani moirang chongtham yumnakti moirangda hidagi chongthahawbagi leihawbagi moirang chongtham yumnak haina kaukhibani moirang them ngarungbam yumnakti moirangi ngangkhada panai haibagi moirang them ngarungbam yumnak haina kaukhibani moirang them nunglepam yumnakti ningthau nungnang tonbada lepi nungthel latli haibagi moirang them nunglepam haina kaukhibani moirang them ngangom yumnakti athau ngangom mabu moirang themda leikhibadagi moirang them ngangom yumnak haina kaukhibani moirang kaithel lakpam yumnakti ningthau sana king langbana sana rungbam kaithel laklami sillami haibagi moirang kaithel lakpam yumnak haina kaukhibani moirang okram yumnakti mapu moirangna okramda onthaki haibagi moirang okram yumnak haina kaukhibani moirang wangkhem yumnakti moirang pandonda khaina takhi haibagi moirang wangkhem yumnak haina kaukhibani moirang khwairakpam yumnakti moirangda khwairakpa pham oikhi haibagi moirang khwairakpam yumnak haina kaukhibani moirang lairel mayum yumnakti moirangda lairelna phum yumda imungda change haibagi moirang lairel mayum yumnak haina kaukhibani
Monkuam Yumnakti Mapu Monkuagi Maming Lauduna Monkuam Yumnak Haina Kaukibani Moi Kongbam Yumnakti Moi Bung Konge Haibagi Moi Kongbam Yumnak Haina Kaukibani Moi Kham Amasung Moi Pam Haiduna Kangnaba Yumnakti Moi Ying Latle Haibagi Moi Kham Amasung Moi Ba Moi Pam Yumnak Haina Kaukibani Mori Mayum Yumnakti Mori Kauba Laibu Latni Haibagi Mori Mayum Yumnak Haina Kaukibani Maisnam Yumnakti Mapu Sanagi Maming Lauduna Maisnam Yumnak Haina Kaukibani Mayang Lambam Yumnakti Mayangi Lambu Oi Haibagi Mayang Lambam Yumnak Kaukibani Mayengbam Amasung Mayengbam Yumnakti May Haubra Haina Yenge Haibagi Mayengbam Amasung Mayengbam Yumnak Haina Kaukibani Mayang Lampam Yumnakti Mayangi Lambu Ham Oi Haibagi Mayang Lampam Yumnak Kaukibani Maibam Amasung Maipam Haiba Haina Kangnaba Yumnakti Maiba Saba Tami Haibagi Maipam Amasung Maibam Yumnak Haina Kaukibani Maibam Hidak Sungbam Yumnakti Maiba Oiduna Hidak Sungye Haibagi Maibam Hidak Sungbam Yumnak Kaukibani Maiba Khongcha Mayum Yumnakti Mapu Khongcha Na Maiba Saye Haibagi Maiba Khongcha Mayum Kaukibani Maibram Yumnakti Moirangi Maiba Oi Haibagi Maibram Yumnak Kaukibani Maimum Yumnakti Maimu Tomson Latli Haibagi Maimum Yumnak Haina Kaukibani Mandingbam Yumnakti Mandingbam Yumnakti Migi Matau Tamba Male Haibagi Mandingbam Yumnak Haina Kaukibani Maiba Thiam Yumnakti Maiba Saba Thiba Hai Haibagi Maiba Thiam Yumnak Haina Kaukibani Maikuam Yumnakti Mapu Maiku Bagi Maming Lauduna Maikuam Yumnak Haina Kaukibani Maimembam Amasung Mairembam Yumnakti Mairel Thaba Hauki Haibagi Mairembam Amasung Maimembam Yumnak Haina Kaukibani Maipuam Yumnakti Maiba Sabada Punei Haibagi Maipuam Yumnak Haina Kaukibani Mairenbam Yumnakti Mairel Thaba Hauki Haibagi Mairenbam Yumnak Haina Kaukibani Mantangbam Yumnakti Mantakta Kundaki Haibadagi Mantangbam Yumnak Haina Kaukibani Maipam Yumnakti Haduna Maiba Sahanki Haibagi Maipam Yumnak Haina Kaukibani Mepram Yumnakti Mapu Mepragi Maming Lauduna Mepram Yumnak Haina Kaukibani Melem Amasung Menlem Haiduna Kaunaba Yumnakti Kanglagi Men Mamarumda Lotuna Lai Haibagi Melem Amasung Menlem Yumnak Haina Kaukibani Mendom Yumnakti Liklam Khonglam Menduna Topna Kuntaki Haibagi Mendom Yumnak Haina Kauki Mutum Yumnakti Tumgan Hikali Haibagi Mutum Yumnak Kaukibani Mukhom Yumnakti Mapu Mukhom Bagi Maming Lauduna Mukhom Yumnak Haina Kaukibani Mutkhom Yumnakti Ningthaugi Mairing Bana Mai Mutanaba Khomjilli Haibagi Mutkhom Yumnak Haina Kaukibani Mungyang Jam Yumnakti Mapu Mungyang Chaubagi Maming Lauduna Mungyang Jam Yumnak Haina Kaukibani Mungyang Bam Yumnakti Mungyang Chaubadagi Sagai Khaiki Haibagi Mungyang Bam Yumnak Kaukibani
ꯃꯨꯡꯈꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯨꯡꯈꯣꯡ ꯃꯨꯡꯌꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯨꯡꯈꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯅꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯩꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯨꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯐꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯩꯕꯨ ꯃꯨꯠꯅꯅꯕ ꯎꯔꯣꯡ ꯎꯁꯥꯅ ꯍꯨꯏ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩꯐꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯐꯨꯋꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯅ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩꯐꯨꯋꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯍꯧꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩꯍꯧꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯀꯩꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯁꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯀꯩꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯪꯈꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯪꯕꯨ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯅꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯪꯈꯣꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯪꯈꯣꯟꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯪꯈꯣꯝꯒꯤ ꯆꯥꯇꯥ ꯅꯥꯎꯇꯥꯕꯨ ꯃꯪꯈꯣꯟꯖꯝ ꯀꯧꯋꯦ ꯃꯪꯁꯤꯗꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯪ ꯃꯐꯝ ꯁꯦꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯪꯁꯤꯗꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯍꯨꯝ ꯀꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕ